Wari si benaken kebaktin Natal peduaken enda. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si jadi seri ras manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kam nehken kekelengen nandangi doni enda. Perkuah ate ras dame si reh i dur Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Tuhan si erdolat reh alu kinimbisanNa, lako jadi Raja si dem alu kuasa. Nehenlah, radu ras kerehenNa, ibabana upah man bangsaNa. Jesaya 40 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu kita rende Kitab Ende-endenta nomor 354, bagin pemena ras si peteluken. Kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Nehenlah, ketubuhen Jesus ku doni enda reh maba terang. Terang e guna nerangi kerina manusia i bas gelap nari, gelah asa ise nggit ngaloken terang e, dingen tek nggeluh me. Igejap kami maka Kam kap Dibata si enggo ncidahken kekelengenNdu nandangi kami. Kam enggo nerangi geluh kami, tapi la kami ngasup gelah jadi terang man doni enda. O Tuhan, alemi min kami dingen pegegehi min kami. Guna nggejapken kesalahenta man Dibata, e maka rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 393, bagin pemena seh peteluken. dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemi, e maka rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 43, bagin si pemena ras si pelimaken. E maka genduari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Kitab Galatia pasal 4 ayat 1 seh ayat si pepituken. Galatia pasal 4 ayat 4 seh ayat 7 nina bagenda. Tapi kenca enggo genep paksana, enggo isuruh Dibata AnakNa. AnakNa e tubuh arah sekalak diberu, janah nggeluh i teruh undang-undang kalak Jahudi. Guna nebusi kalak si i teruh undang-undang, gelah banci kita iangkat jadi anak-anak Dibata. Tandana maka kam anak-anak Dibata, isuruh Dibata Kesah AnakNa e ku bas pusuhndu, e me Kesah si erlebuh, "Bapa, o Bapangku." E maka lanai bo kam budak, tapi anak. Janah erkiteken kam anakNa, ibereken Dibata me man bandu kerina si isikapkenNa guna anak-anakNa. I jendam sehna. Ketuahen me kalak si ngaloken dingen si ndalanken Kata Dibata i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Ipuji dingen isembah kami Kam, o Dibata kami, Bapa si tetap engkelengi kegeluhen kami. I bas paksa enda pe ate kami ngorati KataNdu. Bukaken pusuh perukuren kami, gelah KataNdu e banci iangka kami, iantusi kami, seh maka banci jadi gelemen i bas perdalanen geluh kami. Tek kami, o Tuhan, i bas kami mperingeti wari ketubuhenNdu si pedua kaliken enda pe. Tek kami, i bas Natal enda, Tuhan reh guna nampati kami, guna ngangkai tole sura-suraNdu man kami. AjariNdu pe serayanNdu guna nuriken kerna kebenaren KataNdu, gelah KataNdu e tuhu-tuhu banci ipeseh alu payo. Enda me pertoton kami, o Tuhan. Reh kami man baNdu arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata tole si seh man banta ibuat i bas Kitab Johanes, Johanes pasal 3 ayat 14 seh ayat 21. Johanes pasal 3 ayat 14 seh ayat 21 nina bagenda. Bagi ipeganjangken Musa nipe tembaga i gurun pasir, bage pe Anak Manusia si suruh Dibata ipeganjangken, gelah kerina kalak si tek man baNa ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Sebab bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Sebab Dibata nuruh AnakNa ku doni enda labo jadi hakim, tapi jadi singkelini manusia. Ise tek man Dibata, Anak Dibata e, la ia iukum, tapi ise si la tek, enggo kena ukumen, sebab la ia tek man Anak Dibata si Tonggal e. Ukumen e me, terang enggo reh ku doni enda, tapi ngenan ate manusia si gelap e asangken terang, sebab jahat perbahanenna. Sebab kalak jahat la atena ngena terang e, dingen la ia nggit ku terang e, gelah ola teridah perbahanenna si jahat e. Tapi kalak si ndalanken si ngena ate Dibata, reh ia ku terang e, gelah i je teridah maka kai si bahanna e sue ras kai si enggo ngena ate Dibata. I jenda me sehna. Mejuah-juah man banta, selamat wari Natal i bas Natal peduaken enda. Tek kita Tuhan tetap si masu-masu kegeluhenta. Alu temanta, Jesus kap singkelini manusia. Jesus kap singkelini manusia. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Ise kin manusia maka perlu ikelengi Dibata? Ya. Manusia, jelma, i bas bahasa Ibrani igelari Adam. Ya. Janah ia berasal i bas taneh nari, e maka ikataken Adama. Nuduhken maka manusia e labo merga, lemah, meteruk. E maka perlu perlindungen. Ya. E maka isinin ku bas Kejadin 1 ayat 22, 26, bage pe Kejadin 2 ayat 7 nina. Nina Tuhan, "Mari sijadiken manusia sentudu ras tempasta." Sentudu ras tempasta, segambar ras serupa dengan Allah. Nuduhken di dalam kehidupan manusia itu ada gambar dan kemuliaan Allah. E maka ibuatna abu taneh, iembuskenna kesah kegeluhen ku igung manusia ndai, maka mulai me jelma e ndai nggeluh. Berarti manusia e meherga kenca itepa ia sentudu ras tempas Dibata, iberekenna kesahna guna pegeluhken jelma e. Ya. E maka siakun kita oge. I bas manusia e lit gambar ras kemulian Dibata. Ya. Bas aku, bas kam, uga pe situasi manusia e, rupa bentuk ras si debanna, i je tetap lit gambar Dibata. Ya. E maka jelma e megegeh, jelma e meherga adi tetap ersada ras Tuhan. Ya. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Manusia si meteruk ndai la tandaina bana, tak tahu diri. Keganjangen ukurna erbanca ia ndabuh ku bas dosa, seh maka sirang ras Dibata. Si ula nina Tuhan ilakokenna. Melanggar firman Tuhan, mengabaikan firman dan perintah Tuhan, ngikutken kai si ikataken iblis dalam bentuk nipe i bas Kejadin 3. Ya. E menimbulkan dosa si mbabai putusna hubungen manusia ras Dibata, rimbang Dibata ras manusia, erkiteken manusia ngelanggar perentah Tuhan. Hilang kesegambaran Allah i bas manusia. Manusia lanai meteh mela, manusia lanai meteh ceda, lanai ietehna apai dalan si ngena ate Tuhan. Manusia tertaban i bas dosa, janah upah dosa e me kematen. Ya. E me si idah. Ya. Kesegambaran Allah rusak di dalam kehidupan manusia akibat dosa. Hubungan yang intim antara manusia dengan Allah putus erkiteken dosa. Manusia lanai tehna kai si ngena ate Dibata. Tapi senina ras turang, Dibata tetap rukur uga maka manusia banci selamat. Ya. La atena manusia si itepana, si segambar, serupa, sentudu ras ia ndai, la atena mate i bas dosa. Tuhan berupaya memulihkan gambar dan kemulianNa i bas kegeluhen manusia. Allah berusaha memanusiakan manusia kembali, gelah ngulihi jadi manusia si sentudu ras Dibata. Em keleng ate Dibata ndai man manusia. Lang adi kita min ndai, bagi kita min ndai Dibata ndai rukur, ia jem pediat. Adi pengelakona nge, pengelegina me pediat je, ninta. Tapi Tuhan bukan itu. Tuhan dem alu keleng ate. Alu erbage cara Dibata guna memulihkan manusia. IpilihNa bangsa Israel gelah banci jadi usihen guna mpetandaken man kalak si deban dalan sura-sura Dibata. IpilihNa nabi, ipilihNa hakim, ipilihNa raja ras si debanna. Tapi e pe la erdalan, malah bangsa Israel sebagai bangsa pilihen ndai rusur nimbak ras nadingken Dibata i bas geluhna. Ya. Bage kegeluhen manusia. La tandaina bana, la tehna ikelengi bana. Ikelengi pe la tehna ngataken bujur. E manusia. Ya. E maka lanai terarapken i bas manusia nari reh, ya, ersuruh guna ndarami Dibata. Ya. Selain Dibata mengambil inisiatif sendiri, reh ndahi manusia ku doni enda alu carana sendiri, guna nehken keleng atena, memulihkan hubungan manusia ras dirina sendiri. Mendamaikan, ya, membuka jalan agar manusia kembali mehuli hubungenna ras Dibata. Ya. E maka dina sinen ndai ku bas ogen, ya, bas Galatia ndai. Seh pagi paksana, isuruhna pagi anakna ku doni enda. Ya. Berarti inisiatif Allah sendiri untuk memulihkan kembali hubungannya dengan manusia. Ia reh menyerupai manusia, tubuh idur sekalak si nguda-nguda nari, nggeluh bagi manusia, rukur ngerana ras bertindak bagi manusia, gelah manusia banci tek ras teralokenca Dibata si nelamatken ia. Banci iidah fisikna, idadap, ibegi sorana kerna pengajarna. E maka ikataken, ibandu pagi gelarna Immanuel, adi sinin bas kitab Matius. Allah yang imanen, Ia lit i tengah-tengah manusia. Immanuel, Dibata ras kita. Em Natal situhuna. Ya. Enda me Natal. Adi sinen ndai ku bas bahan khotbahta ndai, perban bage pengkelengi Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si tonggal, gelah ola bene ise pe si tek man baNa, tapi gelah dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Ya. Kai je si mbelin? Apakah karena perbuatan manusia, kebaikan manusia? Lang. Tapi pengkelengi Dibata si mbelin. Adina nai mbaca liturgi, anak-anak nari lit usur enda. Johanes 3 ayat 16. Ya, karena begitu besar kasih Allah terhadap dunia ini. Kasih-Nya yang besar. Ya. Keleng atena si mbelinna. Labo erkiteken ulina manusia, labo erkiteken perbahanenna si mehuli. Tapi karena kasih Allah ingin memulihkan kembali, ya, gambar dan kemuliaan-Nya di dalam kehidupan manusia yang sudah rusak tadi. Natal e me Dibata reh ku doni enda guna nelamatken manusia. Nadingken kemulianNa i Surga nusur ku doni enda seri ras manusia. Gelah ise si tek man baNa dat kegeluhen si rasa lalap. Ya. E maka si penting kal jenda e me tek, percaya. Ya. Dibata enggo reh i bas Jesus Kristus guna nelamatkan, mendamaikan manusia dengan diri-Nya. Apa respon kita? Terang enggo reh, adi alaken maka terang siidah, adi pudiken tetap nge gelap siakap. Ya. Apa respon? Ya. Enda me siajarken Jesus, khususna i bas khotbah enda, litna dialog antara Jesus ras Nikodemus, pemimpin agama Jahudi. Pemimpin, si tehna hukum Taurat, si tehna nge reh pagi Tuhan i bas Jesus Kristus ku doni enda, tapi la ia tek. Ya. E maka Jesus ngatakenca ndai, maka banci kalak bengket ku bas Kinirajan Surga adi ia tubuh pedua kaliken, tubuh secara pertendin, secara roh. Ya. E maka nina Nikodemus, "Uga banci, Guru, adi jelma enggo tubuh ngulihi ku bertin nandena?" Dia hanya tetap memakai akal, tapi ibabai Jesus rukur secara pertendin. Ise si tek ras ngaloken Jesus, ia la iukum, tapi ise si la tek, ia kena ukumen. Jelas je ikatakenna. Respon kita terhadap kedatangan Yesus yang menyelamatkan itu mempengaruhi ku bas ulih si man alonkenta. Tek kita sialoken, selamat. La kita tek, la sialoken, iukum. Ya. Si tek ras patuh ngikutken perentahna, e maka dat keselamaten, nggeluh rasa lalap. Ya. Jadi Jesus ndai jenda i bas dialogna ndai nuriken kerna pentingna tek ras patuh. Ya, bagi bangsa Israel iingetkenna man Nikodemus, erkiteken biasana guru-guru agama Jahudi, kalak Israel, ia iangkana ras itehna, ya, kerna kerina perjanjin si ndekah. Ya, e maka ikatakenna ndai adina sinen bas ayat 14. Uga bangsa Israel i gurun pasir i bas perdalanenna i Mesir nari ku bas taneh Kanaan. I bas perdalanen megati bangsa e jungut-jungut, merasa tidak puas pembebasan si enggo bereken Tuhan man bana, e maka i bas paksa e reh me nipe si erbisa naguti kalak Israel. Ya. E maka Musa mindo man Tuhan gelah bangsa e ula min mate. Ya, kai si perentahken Tuhan? Ya. O Musa, bahanlah nipe i bas tembaga nari janah ipajekken. E maka ise si natap man nipe tembaga e la mate, tapi si la nggit mate me. Ya. Si penting i jenda kepeken, labo kuasa nipe tembaga e, tapi kepercayaan dan kepatuhan nandangi perentah Tuhan. Ya. Tek ia dalankenna si perentahken e, kiniteken ras kepatuhenna e me nelamatkenca. Deba kam ia. Kai nipe tembaga, lo manehenen, lo lit ertina, mate. Tapi kalak si tek ia bahwa Tuhan si nuruhsa ras ikutkenna, ia nggeluh. Ya. Jadi kepatuhan dan iman. Bage me iandingken kerna Jesus si ipeganjangken e, si isalibken, si tek man bana ngaloken kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. E maka di sini ndai kai ayat 19. nuriken ukumen e reh man kalak si la ngaloken Jesus sebagai terang. Terang e enggo reh, tapi manusia ngenan atena si gelap asa terang. Jahat perbahanenna, ia la nggit reh ku terang e, gelah ula teridah perbahanenna si jahat. Ya. Enggo metehna jahat, tapi gelah terbuni perbahanenna si jahat e, tetap ia nggeluh i bas gelap. Em manusia si la tek ndai. Tapi bas ayat 21 kataken, kalak si ndalanken si ngena ate Dibata, si ngaloken Jesus bas geluhna, si reh ku terang, gelah i je teridah kai si bahanna sue ras kai si ngena ate Dibata. Ulihna ndatken kegeluhen si rasa lalap. Ya. Jadi, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, ya, kita enggo ijadiken anakna, ya, isuruh Dibata kesahna ku bas pusuhta, e maka lanai bo kita budak, tapi enggo anak, i bas ogenta ndai sida, ya. Erkiteken si e ibereken Dibata man banta kerina si sikapkenna man anak-anakna, e maka kegeluhen si rasa lalap. E maka sinen ku bas ogenta, bage pe ku bas bahan khotbahta, tuhu-tuhu iarapken, ya, bagaimana kita merespon kehadiran Tuhan, kerehen Jesus Kristus e sebagai penyelamat i bas kegeluhenta. Ya. La mbue syaratna ndai. Tek, patuh, ndalanken si perentahkenna, kegeluhen si rasa lalap jadi sikerajangenta. Ya, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Bagem wari Natal si peduaken enda, enggo melala kita ercakap, ya, uga kin keleng ate Dibata e nandangi manusia. La atena kita bene i bas dosa, la atena kita mate i bas dosa, tapi ndatken kegeluhen si rasa lalap. Enggo sieteh e. Anak sekolah minggu pe sungkun kai ertina Natal. Natal e, e me ketubuhen Jesus Kristus. Ya. Kerina kita metehsa. Tapi kadang hanya terjeng tubuh saja, tanpa kita berikan ia erkuasa i bas kegeluhenta. Adi ndai invokasio katakenna, Tuhan si erdolat reh alu kinimbisanna. Ya. Lako jadi raja si dem alu kuasa. Nehenlah radu ras kerehenna, ibabana upah man bangsana. Upah si uga dage ateta sialoken. I bas kerehenna alu kinimbisanna e, tergantung ku bas responta ngalo-ngalo ia. Ketika kita merespon kehadirannya dengan iman, percaya, dan kepatuhan, upah e, e me kegeluhen si rasa lalap. Tapi ketika kita mengabaikan kedatangannya, tidak disambut dengan iman dan percaya, hukumen jadi sikerajangenta. Jadi senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, marilah Natal enda nuduhken maka Jesus me si ngkelengi kita, la terarapken ise ras kai pe si ngkelengi kegeluhenta. Bagi usur si kataken, hanya Yesus jawaban hidupku. Ya, hanya Jesus si ngasup mereken solusi i bas kegeluhenta doni enda, bage pe mereken kegeluhen si rasa lalap i bas kerajaan surga. Jadi, Natal maba, ya, litna tubuh si mbaru, e maka tandana kita wari Natal, bahanlah lit tubuh si mbaru i bas kegeluhenta, iman semakin bertumbuh, pengharapan semakin kuat, dan kasih semakin besar. Berarti setiap kita memperingeti tubuh Tuhan Jesus i bas pusuhta, semakin mampu kita menjadikan diri kita semakin serupa dengan Allah, meninggalkan kemuliaan-Nya, ya, berkorban, ya, untuk membagikan kasih, berdamai, menyelamatkan manusia i bas dosa nari. Jadi, litlah min tandana Natal enda man banta. Adi Dibata pe nggit erdame man banta ras kita di dalam pengorbanan-Nya gelah kita selamat. Kai dage banci siban i bas kegeluhenta tandana kita ngger wari Natal? Payo denga nge lenga Natal ndai kita rubat, enca Natal e pe rubat denga. Ai, perlu kita, ya, merenunglah Apa perubahan? Adakah yang baru yang bisa kita tunjukkan di dalam kehidupan kita setelah bernatal ini? Allah berdamai dengan manusia. Orang yang sudah berdamai dengan Allah memampukan dia berdamai dengan orang lain. E maka adina rubat denga kita dung Natal enda pe, la lit ertina Natal. Marilah, setidak-tidaknya kita berdoa, mendoakan orang yang belum berdamai dengan kita, sehingga doa itu memampukan kita untuk berdamai dengan dia. Ka ise atendu segat lenga Natal enda, dung Natal enda pe segat denga kang atendu, lo Natal gelarna. Berubahlah. Ya. Tapi kita yakin, dengan kuat kuasa doa, semakin dekat hubungan kita dengan Tuhan, semakin mampu kita merespon kehadiran Allah dengan iman, semakin mampu kita berdamai dengan orang lain. Ya. Dibata penuh dengan maaf, membuka pintu maaf bagi manusia yang berdosa, manusia si ngelawan Ia ndai, manusia si ngelanggar perintahNa ndai. Gelah banci arah pintu maaf e ada damai, hubungan komunikasi, hubungan yang putus terjalin kembali. Ya, maka tolong uga kita banci merenung, ya, i bas renungen pribadinta, apa makna Natal, seh maka kita juga mampu membuka pintu maaf bagi orang lain. Di mana ada maaf, di situ ada damai sejahtera, ya. Em Natal, ya. Mengubahkan hati menjadi hati yang lebih baik lagi, mengubahkan pikiran yang memikirkan hal-hal yang lebih baik lagi. Ya, jadi senina ras turang, ya, Natal membawa pembaharuan di dalam kehidupan kita dan mampu menunjukkan pembaharuan itu di dalam kehidupan sehari-hari. Jadi, erkiteken Jesus enggo tubuh, erkuasa i bas kegeluhenta, seh maka i bas kerina kegeluhenta teridah maka kita kalak si enggo mbaru jadi anak-anakNa. Maka marilah, ya, Jesus kap si ngkelini manusia nina, berarti kehidupanta kita gantungkan kepada Jesus, kegeluhenta tetap ersada ras Jesus, seh maka semakin kita dekat dengan Tuhan, semakin kita kuat di dalam menjalani hari-harinta. Selamat Wari Natal, Tuhan tetap si masu-masu kita. Biarlah damai yang dibawa oleh Kristus menjadi damai di dalam hidup kita, memampukan kita berdamai dengan orang lain ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, ikataken kami bujur man baNdu, i bas wari Natal si peduaken enda, ipersingetiNdu kami, maka kepeken Jesus nge si ngkelini kegeluhen kami. Labo lit kai pe terarapken kami guna ngkelengi kami. Manusia, erta, jabaten, kekuasaan, la lit sada pe si ngasup njamin kegeluhen kami. Sekotan Tuhan Jesus, si enggo nggit nadingken kemulianNa nusur ku doni enda, seh maka i bas kami ikelengiNdu, ngasup kami ndalani wari-wari kami. O Tuhan, pengasup kami tetap ngusih perukuren ras biakNdu i bas geluh kami. Rela bekorban, ngasup memahami kalak si deban, ngaloken kalak uga litna, janah ngasup memaafkenca, seh maka i japa pe kami, i je lit dame sejahtera. Endam harapen kami, Tuhan. Reh kami man baNdu, arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. maka genduari bereken kesempaten man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta, Kata Dibata jadi palas man banta ibuat i bas Roma 12 ayat 1 nina, "O senina ras turang, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si sehkenNa man banta. Kupindo man bandu maka endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan rende kita nomor 458, bagin si pemena saja. E maka mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta, ertoto kita. Ikataken kami tole bujur man baNdu, o Tuhan, sebab tetap igejap kami uga belinna keleng ateNdu nandangi kegeluhen kami. Nggit Kam nadingken kemulianNdu nusur ku doni enda, guna engkelengi ras nelamatken kegeluhen kami. Janah pe tole igejap kami, maka gedang-gedang geluh kami la pernah kami tadingkenNdu. IcukupkenNdu kerina kai si perluken kami. E maka i bas meriah ukur kami, e Tuhan, endesken kami sada bagin pemereNdu e ku bas tanNdu, alokenNdu persembahen enda, gelah arah persembahen enda pe banci reh belangna beritaNdu si meriah, terlebih ipakeken guna kegeluhen pelayanen para pensiunen GBKP. Tambahi tole gegeh pasu-pasu man kami, Tuhan, gelah arah pemasu-masuNdu reh ngasupna kami tetap ngataken bujur man baNdu. O Tuhan Dibata, i jenda pe ertoto kami nandangi kerina serayan Tuhan i tengah-tengah runggun Jalan Pintu Air 4 enda, kerina pengurus kategorial, guru sekolah minggu, song leader, organis. O Tuhan, pasu-pasuNdu kegeluhenna, gelah banci tetap ngasup ia ertanggung jawab nandangi dahin si enggo ampekenNdu man bana. Alu bage, Tuhan, perdalanen pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan enda pe banci reh meningkatna guna kiniulin gelarNdu si badia. Ertoto pe kami nandangi kerina ngawan ni perpulungen Tuhan. Kam si masu-masusa, si enggo lanjut usiana, si lanai kuh i bas jabuna, Tuhan masu-masu, gelah ia pe tetap ernalem man baNdu. Senina turang kami si lit i bas kurang sehat, Kam o Bapa si njamah daging kulana, janah ngangkatken sakit pinakit i bas daging kulana nari. Ertoto kami nandangi kerina anak-anak kami, Tuhan, baik si kitik denga, si bas persekolahen, Tuhan bereken ketutusen ate, bereken keriahen man bana, bereken kepentaren, gelah ia pe banci idungina persekolahenna, iikutina persekolahenna sue ras si ngena ate Tuhan. Si ndarami dahin Tuhan, bereken dahin man bana. Si ndarami temanna nggeluh, la lit gegeh kami guna ngaturkenca, tapi tek kami Tuhan si bereken teman si payo man bana. Anak-anak kami si enggo ndekah bas perjabun lenga jumpa tuah, enda pe ngarap kami Tuhan si bereken tuah ku bas jabuna, gelah malem meriah atena ngataken bujur man baNdu. O Tuhan, i bas Natal peduaken enda, Kam tetap si masu-masu kami, mbukaken pusuh perukuren kami, gelah tetap kiniteken kami guna ngaloken Kam tubuh i bas pusuh kami, janah erkuasa i bas kerina dampar kegeluhen kami. Alu bage Tuhan, Natal enda tetap mpelimbarui kiniteken ras pengarapen kami nandangi Kam. Teridah arah lagu langkah kami, terpuji gelar Tuhan. Tuhan, ertoto pe kami i bas masa pandemi enda, si maun baba kebiaren man kami. Tapi Tuhan, tek kami, kerinana i teruh kendali Tuhan. I bas paksana tek kami, Tuhan memulihkenca, janah pasu-pasundu pe perdalanen vaksin si enggo seh i bas negara kami enda, gelah enda pe banci ipakeken pas bagi sura-sura Tuhan, guna banci pe ngantisipasi penyebaren virus corona enda i tengah-tengah bangsa kami enda. Pasu-pasundu pemerintahen kami, khususna Presiden kami, Joko Widodo, gelah ia pe reh bijakna, tambah kepentarna, tambah kesehatenna erkiteken pemasu-masun Tuhan, guna ngaturken kerina bangsa ras negara kami enda. Tek kami, Tuhan, Kam Dibata kami erkuasa i bas kerina kegeluhen kami. PakekenNdu gerejaNdu, khususna GBKP enda, i japa pe lit, tetaplah jadi terang, guna jadi perkakasNdu mbabai keriahen, kedamen man kalak si deban. Enda me harapen kami, Tuhan. Reh kami man baNdu, arah AnakNdu Jesus Kristus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. maka seh kita ku bas perpadanen man Dibata. O turang ras senina, Dibata enggo engkelengi dingen nerangi pusuhndu. Nggit nge kam maba keleng ate dingen nerangi pusuh kalak si kote. Tuhan Jesus enggo ngergaken kam, dingen erbahan kam jadi temanNa. Nggit nge kam ngergaken temanndu manusia bagi Kristus enggo ngergaken kam. Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata, alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 241, bagin si pemena ras si peduaken. Mari ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami duru si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin." Bengketilah ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak, ersinalsal min terangndu i doni enda, guna si e aloken pasu-pasu idur Dibata nari jadi pergegeh man bandu. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.